tamin'ny andro araiky tsy nampoiziko igny za nahita pastera nitory filazantsara nagnambary fa tsarany jesosy yeye zaho tafalatsaka zaho tafandiniky tory teny nambarany zaho jona toko fasivy amin'andiny voalohany ninanasitranany lelajamba izany misoratra kao lazany beboly zaho tafalatsaka zato taloha rô jamba famizao zaho nahiratra zato taloha rô jamba famizao zaho nahiratra yeye tory teny paster nanafika zaho tsapako rô fa jesosy niaraky taminazy tamin'igny tory teny paster nanafika zaho tsapako rô fa jesosy niaraky taminazy tamin'igny lasa tonga saigny zaho mandiniky retoetra raha tsy zavitako taloha zato taloha rô pikatramo fagnodinkodigny saignin'olo zato taloha pijangatranga fagnenjiky ireo vadin'olo zato taloha rô naditry zato taloha tegny naditry zaho tafalatsaka zaho tafandiniky zato taloha rô naditry zato taloha tegny naditry zaho tafalatsaka zaho tafandiniky zato taloha rô pikatramo fagnodinkodigny saignin'olo zato taloha pijangatranga fagnenjiky ireo vadin'olo tory teny paster nanafika zaho tsapako rô fa jesosy niaraky taminazy tamin'igny tory teny paster nanafika zaho tsapako rô fa jesosy niaraky taminazy tamin'igny tory teny paster nanafika zaho tsapako rô fa jesosy niaraky taminazy tamin'igny tory teny paster nanafika zaho tsapako rô fa jesosy niaraky taminazy tamin'igny